Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы разамонӕг, пъӕлицӕйы булкъон Рӕмонты Эльбрус Уӕлахизы боны агъоммӕ бабӕрӕг кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Иван Селезневы. Балӕвар ын кодта дидинджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Уазджытыл ветеран зӕрдиагӕй бацин кодта. Сӕ ӕрхъуыдыйӕн сын загъта бузныджы ныхӕстӕ. Иван Селезнев радзырдта йӕ сабибонты тыххӕй, ӕрымысыд йӕ службӕгӕнӕн рӕстӕг. Хӕсты тыххӕй цаутӕн ветеран радих кодта уӕлдай рӕстӕг, зӕрдӕрисгӕйӕ сын радзырдта тугкалгӕ хӕсты тыххӕй. Уыцы заман йӕ ӕмгӕрттимӕ цы тухитӕ ӕвзӕрстой, уыцы царды тыххӕй дӕр нӕ басусӕг кодта. Хӕсты архайӕгыл 99 азы цӕуы, фӕлӕ нырма у сӕрӕн. Хӕст у иу хъуыдыйыл, фӕсивӕды хъомыл кӕнын хъӕуы хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн зӕххы уарзондзинадыл. Йӕ хӕсыл нымайы сӕ Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ цӕмӕй рох ма фӕуой. Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы разамонӕг Рӕмонты Эльбрус стыр арфӕ ракодта Иван Селезневӕн. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕрмӕст уыцы рӕстӕджы взонг лӕппуты хъӕбатырдзинады руаджы мах цӕрӕм сабыр дуджы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Иван Селезнев хорзӕхджынгонд у Сырх Стъалыйы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны ордентӕй ӕмӕ ӕндӕр майдантӕй.